Hello loite ho, tuni nikhon jong thusim thah khat ana ngaikhom kit u hite. Tuni i thusim sei diu a film min hi Serve the People, 2022 a chun release ana kibol in ahi. Movie kipatna hin Army Commander khat hi ahung kimu in, hichea chun ajinu Sojin jong hi aum in ahi. Commander pa in koma hin Army Headquarter khat aum in, hiche lai mun a chun training la tamtah pi hi sepai aum kit in ahi. Commander pa in koma training la ho lah a pasal khat Kwang kiti pa hi, ama hi mi phatah ahin, mi lungneng tah ahin, ama doi le tup hi phatecha a thilbolna ana tohna mun a hi panla a officer khat hung hi ding hi alungtup khat ahin, hitichun aman jong gin ngaitah gunchu tah chun training abol in aseiseu angai jin ahile, nikhat hi Commander pa hin ama in a um ding ahin Kwang chu ahin deilhen tan, hiche lai mun a alamkai pau, amaho lamkai pa kom chun aga thum tan ahi. Hiche lai mun a pa jong chun ahin noppeh tan, hiche pa chun Kwang chu akou phei in, Kwang koma chun, hiche lai mun a na um sangin Commander pa in in um in lang, toh thei thei gatong in lang, aseisei gangai in, chuti hen lang hile nang dinga phachom jo ding ahi tin asei tan ahile, Kwang chu anom tapon, alamkai pa koma chun, ken gam le go kangailu in, chujongle hiche lai mun a nasatah a panla a officer khat hi ding hi kalungtup ahi tin asei tan ahile, alamkai pa chun, ahipoi, Commander pa khun gam le go angailu in, jat le nam a dingin nasatah in pan ala in, ama koma na um ahile, hiche lai mun a na um toh thakhat khat hi ding ahi tin asei teitei tan ahile, Kwang jong chu ada ji aum tapon, hiche phat chun anom tan ahi. Kwang anop phat na chun alamkai pa chun, Commander pa in a na um ahile bulme nahon ding, thil jouse toh thei thei natoh ding, chujongle Commander pa le ajinu jong hu jana neitah a nahoupi jing ding ahi tin ahil in, aseipeh in, a in uva ding hin asol tan ahi. Hiche nikho a chun Kwang jong Commander pa in a um ding hin ache tan, ache a kon a chun Commander pa insunga toh thei thei, bol thei thei chu ahin bol in, jingkah teng matah in athouvin, von asop in, in ho asutheng in, in vel asutheng in, chule bu le me ahon in, hitichun nasatah a hin Commander pa insunga chun Commander pa le ajinu lungholna chun hinkho hi ahin mang tan ahi. Hitichun phat ache che in, Kwang in jong Commander pa le ajinu chu Sir, Madam tin akouvin, insung lang hen lang, inpam lang hile toh thei thei, bol thei thei hi thase lou hel a hin, gunchu tah a, pontho tah a hin na ahin tong in, Commander pa jinu jong chun ana toh pet pet chu in a kon chun ana ve jin, Kwang chun ana mu jin ahinlah, donin jong ana nei ji pon, hitichun atoh ding abol ding dol chu nasatah a hin thase lou hel a hin ahin tong in ahin bol in ahi. Kwang alunggel a hin, hiche lai mun hin na kitong jongle gin ngaitah, pontho tah, thase lou hel a ka um phot phot na hile, Commander pa hin nikhat tengle promotion eipeh ding, kalungtup officer chu kahi thotho ding ahi ti kinem pum a hin, ama hi sei ngaitah a hin, kitah tah a hin hinkho hi amang in ahi. Nilhah khat hi Commander pa in ajinu Sojin koma chun, jing nikho tengle mission khat kanei in, hiche a dinga chu kapotdoh ding ahi e tin asei tan ahile, ajinu in jong ipi mission ham tin adong in ahinlah, Commander pa chun hiche mission hi kaseidoh theilou ding ahi atipeh in, mission a che ding ahin akigo tan ahi. Commander pa hin anatohna mun lang joh a hin alunggel hi ahapeh in, alung alut in, hiche jeh a hin ajinu hi aha kivoppi ji pon ahile, ajinu hi alung aneuvin, ajinu in jong ajahda teitei nom pon, hiche jeh chun thipbeh chan aum tan ahi. Jing nikho hi ahung hitan, jingkah a hin Commander pan jong ajinu adalhah in, achena ding mun lang chu ajon tan ahi. Ajipa potdoh chun Sojin jong hi alung ahel lheh jengin, insunga chun lungleng vai tah chun akitungin, alangkhat a Kwang natoh ho chu ave in hitichun ana lhum tan ahi. Nilhah a hin Sojin chun Kwang chu inchung lang chun ahin kou tan, ama jong chu agache tou tan, achung lang kaldoh ding ahin a Commander pa thusei chu ahin geldoh tan ahi. Ahi hi a Commander pa hin inchung langa ache ding, a room a ache ding hi ana phal lou chu ahin, ama jong chu akicha lheh jengin, hijongle a Commander pa umlou a ahile in le lou ho avetsui ding ahi jeh chun, ama jong chu kangcha chan ache in, ahile a room kot chu ana kihong in, ama jong agalut in ahile room sung chu light ana vah pon, ana thim bet jengin ahi. Kwang jong room sung alut na chun, Sojin in jong Kwang koma chun, light aset jeh na kahin kou ahi, atin, hitichun Kwang in jong light chu ahin sem tan. Chomkhat lou chun light chu asem pha tan ahile, room sung chu a-em lha jeng tan, avah lha jeng tan. Hiche chun aman jong aga ve in ahile Sujin chu janvon a kivon in hiti chun lupna chung chun ana kijam in ahi. Commander pa jinu hi mi melhoi tah, mi khangdong tah ahin, vet nom nom aum jengin, Kwang jong chu akiphalam lheh jengin, Kwang in light sem phat jou a chun, Madam, kakile thei ding hitam, atin ahile, Sujin in Kwang koma chun, Ipi dinga madam neiti ham, nao neiti in, atin ahile, Kwang in Sujin koma chun, Nang ka commander pa jinu nahin, ipi ti nao kati ding ham, atin, ati akithingin, a-ul jong ava jengin ahi. Ajeh chu ama alunggel ahin, hiche lai room a kaum, hiche a kaum hi, khat touvin eimudoh kha hen lang hile, hiche kana toh muna kona eilahdoh thei u, eikaidoh thei u e tin agel jeh chun, ama hi aguh ahin akicha lheh jengin ahi. Sujin in Kwang chu aven ahile, kicha tah a adin amu phat na chun, Kwang koma chun, Kicha val hih in, lungmong sel in um in, imacha boina um ponte, atin, chule, Kei hin nao neiti in, ahivanga mi lah a neiti lou ding hi, ati tan ahi. Sujin in Kwang chu thu chom beh khat hi adong kit in, Nahinkhoa ipi nahi nom em, tin adong tan ahile, Kwang in Sujin koma chun, Hiche lai muna hi na phatcha toh a phat khat le officer hi ding hi kalungtup e, tin aseijin ahile, Sujin chun, Najou jou sei hih in, atahtah sei in, atin ahile, Kwang chun, Ahijeh atahtah e, hiche lai muna na phatcha toh a phat khat le officer kahung hi teng, kaji kacha toh lungmong sel kipah tah a kachen khom ding hi kalungtup e, tin asei tan ahi. Kwang in hiche asei jou chun Sujin in jong, Henge, tua hi nakile thei ahitai, atin, Kwang jong akile tan ahi. Jing nikho hi ahung hi kit tan, jing nikho ahin Kwang in na atong tan, ana toh pet laitah chun Sujin chun a room a dingin ahin kou kit tan, ama jong nanglel sasa chun aga che tan ahile, room sung alut na chun Sujin in Kwang koma chun, Nanamse dehduh jenge, kakisil thengin, atin, kisil dingin asol tan ahile, Kwang jong chu achen, aga kisil thengin, von thah ahin kivonin ahung lut tan. Room sung alut na chun, Kot hin bon in, atin, aman jong kot chu abonin ahile, ahin kou phei tan ahi. Hiche phat chun Kwang chu ache nom tapon, adah khon teh jengin, ama chun, Thil phalou ahi e, atin, ache nom mong mong pon ahile, Sujin chu ache phei kit in, Sujin in Kwang koma chun, Nang hi mingol tah nahi e, ipi dia nadah ham, atin. Hitia Kwang adah teitei phat na chun Sujin in jong ahin soldoh tan ahi. Jan ahung hi tan, Kwang jong lunggel nommo tah ahin, inpang lang chun avah lele tan ahile, alamkai pa chutoh ahung kimuto lhon tan. Alamkai pa chun Kwang koma chun, Ipi dinga Sujin chu nasuh lhaset ham? Hiche jeh a chu nang hi hichea kona nalahdoh diu, army a kona jong suspend nabol mai thei u ahitai, nang khel a dinga mi akou u ahitai, atin asei tan ahile, hiche Kwang in ajah chun alunggel anommo lheh jengin, aumdan chu hiche commander pa jinu lunglhaina hinkho aman ding chu ahin, akisih lheh jengin, ahi hi ama hin tua sum alo jong hi a inlanga supply abol ji, a inlang hon jong ama akineppi, chujongle ama lungtup hi officer khat hi ding ahi jeh chun, tua hiche lai muna kona suspend abol uva, anodoh uva ahile, alungtup hi amolso jou lou ding ahi jeh chun, ama jong alunggel hi aboi lheh jeng tan ahi. Hiche hin achesa ahung kimu in, amaho hi mi genthei te ana hi uvin, sepai apan dinga jong hin sum hol athei thei in ana hol uvin, hiti chun hahsa tah in ana pangdoh in ahi. Sepai apan jou ahin, ji ana nei in, ji anei jou ahin, ajinu hin ama a sepai panna hi imacha ana hilou jeh ahin, sum tamtah tah ana mu jou pon, a insung jong ana vah jou pon ahile, ajinu hi ana lunglhai tapon. Hiti chun aman jong hiche sepai apanna hi officer kahi teitei ding ahi atin, asepai panna chun gunchu tah in pontho tah a promotion amu teitei na ding ahin na ana tong in ahi. Ahinlah kum tampi na ana toh vang a chun akan pon, imacha promotion jong amu chom deh pon ahi. Phat chomkhat jou hin aman jong cha khat hi ahin nei tan. Hiche achapa chutoh ajinu hi in in adalhah in, ama hin hiche sepai apanna muna hi officer ahi teitei na ding ahin, achunga sap le leng um ho lungholna in hinkho hi ahin mang jing in ahi. Hiche hin athusim present in ache kit tan, ama jong jan a imu thei tapon, ajinu in letter ahin thot chu guhthim in aga ve tan ahile, hiche chun achapa hon lim jong chu akoi tha in, alekha sut chu aga sim tan ahile, ajinu chun, "Naosen hi in in kadalha jin, kei sum hol in lou kaga kondoh ji e," tin thu thu ana kisun in ahi. Hiche asimdoh a chun ama jong alung ana lheh jengin ima la alo thei pon. Hiche lai muna commander pa jinu thusei angailou jeh a ama khel ding midang akou u, army a kona suspend abol kit jeng thei u ahi jeh chun ama dingin aboi lheh jengin, hiche a officer ahidoh lou ahile aji acha toh lungmonga cheng theilou ding ahi jeh chun ama jong akigelin anop le ada a commander pa jinu Sujin dei bang tah a hinkho man ding ti hi ahin kigel lhah tan ahi. Jing nikho hi ahung hitan, jingkah a hin Kwang in jong Sujin neh ding soup hi asemin agapeh in, Sujin koma chun ngaidam athum tan ahile, Sujin chun ngaidam ding hi ati tapon. Kwang in Sujin koma chun lungset tah in nei ngaidam in, nasei sei bol nange atin atao tho jeng tan ahile, Sujin chun Kwang koma chun navon sun in atin ahile, Kwang jong chun avon chu asun in hiti chun ahung umkhom lhon tan ahi. Phat chomkhat jou a hin Sujin chu akipah lheh jeng tan. Sujin in Kwang koma chun, phat seh a kathusei nangai jing ahile promotion kapeh ding, officer nahung hithei ahi atin, hiche jou chun aman jong warden pa chu phone call abol in, warden pa koma chun Kwang in atoh ding phatechan akitoh in akisuhsel jeng tai, nahin sol ding pa chu hin sol da tan atipeh tan ahi. Jingkah an neh jou a hin nilhah langa an hon ding anchang aumlou jeh chun Kwang jong apam langa ala ding ahin cycle akisot in ache tan ahile, lampi a hin achankhompi sepai ho khat hitoh ahung kitoh in, hichepa chun Kwang chu adai in Kwang koma chun, na commander pa umlou pet chu chance lhahna nanei ham atin ahile, Kwang chun eihetdoh ngam hitam atin akinglap jengin hichepa koma chun, hei, commander pa jinu thusei hih in, phalou ding ahi atin adalha tan ahi. Jan ahung hitan, suna ana houpa hiche loi mi ijat ham chun Kwang chu aman uvin vo kitin ava taovin ahi. Jingkah a hin Sujin in jong Kwang chu ahin kou kit tan ahile ama jong ache in, Sujin kom aphah phat na chun, Sujin koma chun, kei vang kahung theilou ding ahitai, kati aja tai, aban gel tahih in, ahilou ahile min eihin het uva ahile kei dinga phalou ding ahi tin asei tan ahile, Sujin chun pistol ahin kilah doh in adoi in, kasei nangai da ham, nangailou da ham atin ahile, Kwang dinga chu lampi dang umlou ahitan, ama jong anop le ada a chun akhut chu atu in hiti chun aumpi kit tan ahi. Hiche jou a kon chun amani jong akingap sung lhonin, akingailu lhonin, akilungset lhonin, commander pa umlou pet na chun hinkho hi nomtah in amang lhon tan ahi. Jingkah khat hi Kwang chu ahung khang tan, amit ahin hah in, kontapung chu aga ve in ahile, ana thou gei lheh jeng tan. Athou gei val jeng phat chun akiphalam in, agana thei bang chun ahung lhaidoh in, Sujin kom chun ngaidam akithum tan ahile, Sujin chun imacha jong asei pon. Jingkah danga Kwang in ahon ji ho chu aman hiche jingkah chun ana hon in, akhut tah chun Kwang chu ahin nehsah tan ahi. Sujin in Kwang hi alungset cheh cheh jeng tan. A in uva soh a umpa chu sap bang ahin, leng bang ahin aumsah tan, hiti chun kingailu tah, kilungset to tah chun aum lhon tan ahi. Nikhat hi Kwang jong apam langa thil la a che ding chu ahin, hiche a chu Sujin hin kahin jui ding ahi atin ahile, Kwang chun ajahda tan ahinlah, Sujin chun anung chu ajui nom tenten jeh chun ama chu bag khat hin asel in, hiti chun a cycle a chun ahin toldoh in, ahin pui in, lampi a chun sepai ho khat chun ipi napoh ham atin ahile, imacha kapoh e atin agana thei bang chun atolmang tan, apam langa chun noptah in hiti chun aga jalen lhon tan ahi. Amani khanchah jong nupa abang jeng lhon tan. Jingkah khat hi Kwang chun von asop in, avon sopna chun Sujin chu ache in, tui chu akithe khum to lhon in ahile Kwang chu alhop tan. Alhop phat chun von chu asun in, hiche pet ton tah chun commander pa chu in ahung lhung tan ahi. In ahung lhun ahet het lhon phat na chun Sujin chu akisel in ahile, commander pa insung ahung lut na chun Kwang chu ave in ahile, von akiah lou amu phat na chun dihthei asa tapon, a pistol chu aladoh in Kwang chu akap tan ahile, tolsetna in akinei in athi tan ahi. Commander pa chu alung ahang lheh jeng in, ajinu Sujin chu ahol vel jeng in ahile, mun khat a kisel chu agamudoh in, aman jong pistol chun aga adoi in ahile, hiche chun Kwang chu ahung kingkhang in ahile, amang hi ana hi in ahi. Ama jong amang ahi jeng vang a chun akicha lheh jeng in aga agel in ahile, commander pa hin keini kikah a hedoh hen lang hile, ipi eilo dem atin, ati aja lheh jeng in, apehpeh chun ama jong akithoudoh in, Sujin kom lang chu ache in, Sujin kom a chun, ahipoi, hichan ikivop lhon na chu, hichan hin chai ta hite, tunia kon in aban lang kihet da ta hite, tin aga sei tan ahile, Sujin chu anom mong mong tapon, Sujin in, kahin lungset mong mong tai e. Commander pa sanga nang joh kahin lungset jo tai e, tin ahin seitan ahile. Ahi chu Kwang jong hin Sujin hi alungset mong mong chu ahitan. Amani jong akilungset mong mong hon phat na chun, hiche amani kikah thu hi agu a koi ding hin akihouto hon tan ahi. Jing nikho hi ahung hi kit tan, amani jong lung kitoh tah chun neh ding akisem hon in, an ane khom hon in, an ane pet hon na chun Sujin in jong ju mantam tah khat hi ahin la in, hichu adon khom hon in, hitia adon pet hon na chun, Kwang in jong Sujin koma chun, Commander pa toh nangni kikah hi itobang ham, tin adong tan ahile. Sujin in Kwang koma chun, kakichen til hon na chun aphai in, ahinla, mission khat achena ahin, meichang ni hi atahsa sungin ahung lut kha tan ahile. Hiche a kona chun, dei bangin jong ei control jou tapon, ei kipahsah jou tapon, hiche a kona hi kei jong kagenthei a, ama kalungsetna jong dai ahitai e, tin aseitan ahi. Hitia Sujin in asei a chun, Kwang chun, hitia chun nalungset lou ahile, nadalhah jeng ding, nakikhenpi jeng ding chule em, tin asei kit in ahile. Sujin chun, ahipoi, ama hi jat le nam ngailu mi, gam le go ngailu mi ahi jeh a, hitia changa gadalhah jeng ding hi kanop lou jeh a kaum um ahi, tin aseiyin, ahung kapdoh got tan ahile. Hitia akapdoh got phat na chun, Kwang in jong la ahin lha in, ahung lam hon tan ahi. Amani jong alam lam hon in ahile. Alangkhat a Kwang alamkai pa chun window a kon hin ahung mudoh tan ahi. Jing nikho hi ahung hi kit tan, jing nikho hin Kwang jong bazar kai ding hin apotdoh tan ahile. Lampi a aloi agol ho galkap dinga akitoldoh got pet na chu agamudoh tan, athang ase lheh jengin ahi. Ama jong bazar agakai in, in alhun chomkhat jou ahin, avon chu agasut in, Sujin chu sopsah ding atin, nei soppeh uga atin ahile. Sujin chu alung ahangin, Sujin in Kwang koma chun, na commander pan bon tuchan a hitobang chu seingam lou lai nangin nahin sei atin, adalhah in ahile. Kwang chu akiphalam behseh jengin, nei ngaidam o atin, adelphei in, ngaidam akithum tan ahile. Sujin chun angaidam tan ahi. Phat chomkhat jou hin, amani jong aumkhom hon in, hichea chun, Sujin in Kwang koma chun, kahin lungset mong mong tai, nang louva kahin jou lou ding ahitai, nangin nei lungset lou ham, tin adong tan ahile. Kwang in jong, henge ken jong kahin lungset mong mong tai, nang louvin hing jou taponge, hijongle commander pa ahung tengle, nalungset lheh jongleng, kiumkhom thei taponte, tin alungnat dan thu chu aseitan ahile. Sujin in, lungneo hih in, ken abol ding dan dan hin bol tange, atipeh tan ahi. Phat chomkhat jou ahin, Sujin jong apam langin apotdoh in, warden pa phone call abol in, warden pa koma chun, hiche lai muna sepai sese galkap dingin ache uvin ahile, kakichat behseh jing jeh a, Kwang hi kaumpi ahin, commander pa ahung tengle, phone hin bol in, nei hin hetsah in, atipeh tan ahi. Jan ahung hitan, amani jong aumkhom hon in, akihoulim hon in, Kwang in Sujin koma chun, nei lungsetna chu nei lungset tahtah hinam, tin adong tan ahile. Sujin chun, henge kalungsetna hi atahtah hi, kalungset mong mong hitai, atin ahile. Kwang in, commander ji khat hi a, ama mi genthei alungset ding chu atahsan lou jeh chun, nei lungset poi e, namo seisei hi, atin asei kit in ahile. Sujin in jong alungset tahtah vetsahna chun, banga kitah commander ajipa alim chu alalhah in, tolsena in anei tan ahile. Hiche amu chun Kwang jong amitlhi apotdoh jengin, alungset tahtah ahi chu ahechen in amuchen tan ahi. Jan khang hi ahung hitan, amani la imu thei mong mong hon pon, apam lang hin aum hon in, akihoulim hon in ahi. Ahi hi, jing nikho tengle commander pa in hung lhung ding chu ahin ahi. Hichea chun Sujin in jong Kwang komin, Kwang, ahi hi e, ka pregnant tai, atin aseitan ahile. Jing nikho teng commander pa ahung ding toh, Kwang in jong Sujin alungset mong mong chu toh ahile. Ima gel ji chu ahethei mong mong tapon. Imacha jong asei thei tapon. Hiche phat chun Sujin in Kwang koma chun, ahipoi e, jing tengle chuti kila inlang, jingkah matah le commander pa ahung masangin, inlang in che inlang. Ken hiche lai muna hi, hungin kati tengle bou, nahung kit ding ahi e. Chule, promotion nabol ing kating, officer jong nahung hi ding ahi e. Nahi thotho ding ahi. Lungneo hih in, jing tengle, jingkah matah tengle, kingai lheh jongle hen, inlam jonin, phat chomkhat chuti gamang in atin, availhah tan ahi. Jing nikho hi ahung hitan, jingkah ahin, Kwang jong akingaise lheh jengin, Sujin chun sum ijat ham chu asakhao chun ahetlut peh in, hitichun ama jong inlam jon ding hin ache tan ahi. Vailang hi ahung hitan, Commander pa jong chu in ahung lhung tan, insung ahung lut in chun insung ana chap jengin, chutilouva ama lim banga ana kitah jong chu anoiyin ana kileh lheh in aga mudoh in ahi. Alangkhat a Kwang jong in alhun a kon a chun alunggel a chun aji acha insung mite aum tapon, alangkhat a Sujin bou chu agel tan ahi. Hiche jeh in na jong atong thei tapon, aji acha toh jong akitoh tapon, anu apa toh jong akitoh tapon, akihoupi thei tapouvin ahile, anu apa aji acha jong alung adong lheh jeng uvin ahi. Alangkhat a khosunga lekha thah le postman pa jong chu, kei dinga lekha hung em, letter hung em tin adong jin ahile, ama chun aumpoi ati jeh chun hiche postman pa jong chu asuboi lheh jengin ahi. Hitia niseh a natong louva, aji acha toh jong kihou theilou, anu apa jong kihou theilouva aum chu, anu apa aji acha toh jong akitoh tapouvin. Hitichun aman jong alangkhat a lekha letter ahin thot ding, ahin kou ding chu angai in ahile, ahung mongmong tapon. Ahung mongmong lou phat na chun ama jong akigo in kou lou a chun ache chop jeng tan ahi. Ama jong ache che in ahile, hetman lou kah ahin sepai camp chu aga lhung tan. A camp mun alhun a chun aloi phabep pi picnic a che go ho chu amu in, alangkhat a warden pa kom chun ache in ahile, ama hiche lai mun ahung masanga chu Sujin chun a rank chu promotion ana bol a, officer khat chu ana hi ahitan, hiche chu warden pa chun aseipeh in, naji nachate toh hiche lai mun a hi na umkhom thei ahitai atin jong aseipeh in ahile, Kwang in agel khel langpeh a hitobang thu ajah chu akipah behseh jeng, athanom behseh jengin, amitlhi apotdoh jengin ahi. Hiche chun a warden pa in Kwang kom a chun, Sujin le na umchan hon hi kahe in, seidoh ngeingei leng iboi thei u ahi jeh a kaseidoh lou hitai, kathipsan jeng ahi tin aseiyin ahile, Kwang in jong warden pa kom a chun kipah thu aseiyin, ipi hile khatvei Sujin toh nei kimuto sah in atin ahile, warden pa chun henge atin, Sujin umna in lang mun chun apui tan ahi. Amaho jong ache che uvin ahile, hetman lou kah ahin Sujin umna in mun chu aga lhung tauvin, Sujin chutoh Kwang chu ahung kimuto lhon tan. Ahung kimuto lhon in chun amitlhi hon apotdoh jengin, atah bah bah chun Sujin chun nao ana vop tan. Hiche anao vop chu Kwang a hi ahin. Ahinlah, atua commander pa um ahi jeh chun, amani jong imacha ati thei lhon pon, hiti chun Kwang in jong adalha kit tan ahile, alangkhat a commander pa chun amani kihou dan chu ave in ahile, Sujin hin nao avop in, hiche anao vop khu Kwang a ahi ti ahet phat na chun alung ahang behseh jengin, ameithal chu aladoh in, insunga hiche sepai uniform star kibeh ho chu akap tel deh tan ahi. Hichea hin scene akikhel in, kum 20 jou a hin Kwang hi mi hausa tah ahitan, ahanthim lheh jeng tan ahi. Alangkhat a commander pa jong ateh tan, chapang khat hitoh chess akichem lhon in, hiche chapang pa hi Kwang achapa chu ahitan ahi. Commander pa hin Kwang le Sujin hi angaidam a, achapa hi akivah a, kipah tah hinkho aman u chu ahitan ahi. Hichea hin a movie akichai tai. Loite ho, nang commander pa hi ga kichan le chun, Sujin chu ina lo dem, ahilou ahile Kwang chu ina lo dem, nalunggel comment a hin sei dingin kahin teme. Thusim ajona chan ahin ngai jouse nabonchauva chun kipah thu kahin seiyin, video thah ahung kit tah a sin ana ngah jing u hite.